Nous allons nous livrer à un petit jeu scolaire. Monsieur, voulez-vous me donner la définition du mot bibi ? 1. Première personne du singulier du pronom personnel. Moi, je, ma pomme, mes îles. 2. Petit chapeau féminin. 3. Petit baiser. Parfait. Et vous, mademoiselle, voulez-vous me donner la définition du mot chou ? 1. Légumes ronds repliés sur un cœur tendre. 2. Petit gâteau, idem. 3. Petite personne, idem. 4. Adjectif, aimable, complaisant, gentil. Exemple. Soyez chou, emmenez le lapin teuf teuf. Traduction. Soyez assez aimable pour inviter Charlotte à faire une promenade en automobile. Parfait. Et maintenant le sens du mot dudule. Diminutif de Théodule. Par extension, sert aussi de diminutif pour Alfred, Ambroise, Gaston, Eusèbe, Émile et Antoine. Dondon. Dame ayant de l'embonpoint. La grosse dondon est la femme du gros patapouf. Attention. Maintenant, qu'est-ce que le kiki ? Premier sens. On admet que cet organe se situe à un point quelconque entre les maxillaires et les clavicules. Serrer le kiki, étrangler. Exemple, l'État serre le kiki des gogos. L'État moderne étrangle le contribuable. Deuxième sens, adjectif. Mesquin, médiocre, voire aussi rikiki. Rikiki ? Rikiki, mièvre, petit, d'une conception étriquée. Le style rikiki n'est pas le style rococo. Rococo ? Voir coco. Le coco est au rococo ce que le kiki est au rikiki. Coco ? 1. Baroco, de baroque, terme d'esthétique, art périmé ou académique. La peinture coco employait des couleurs caca. 2. Noix de coco, fruit exotique, au sens figuré, crâne chaud. 3. Jus de réglisse, très apprécié des lycéens. 4. Nom d'un stupéfiant, il prend de la coco. 5. Nom du perroquet apprivoisé. À bien déjeuner, coco ? Autres expressions, mon coco, terme affectueux, un joli coco, un sale type, un drôle de coco, personne bizarre. Très bien, nous terminerons là la démonstration. Merci.